Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Rubini Cine Production ahin pen puthot non Karbi lun lam arjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Tangte pini avideo pangchengpon-ik lonang. I can fly. Rubini Cine Production ahin pen kasonsepon non Karbi lun lam arjan kimi amen lake Nangse Kelang-e. La nangse kelang-e, la nangse karjume, tapli nangse kelang-e. Oh, saru mainu ase, lata nangphodunde, pua nangse karjume. Machin asami nang, katapli nanglengjan. Machin asami nang, katapli nanglengjan. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake Karbi Anglong pen Karbi alunjir kelun theknei mate ase kejumenei alunsepo, lunsepo Bijoy Tisso. Labangso lun lam arjan along cheparjanpon abangphu abangphi atum aphan ilitum thekpon-ik longji lake Karbi lun lam arjan along cheparjan un thek abangphu akehai Bijoy Kro. Lapen ke Karbi lun lam arjan along cheparjan un thek abangphi akehaipi Hunmili Ingtipi. Labangso alunjir music director abangphu lake akehai Ran Rongpi, alangli lake Hemberi Studio pen. Labangso alunjir lyrics lapen tune abangphu lake akehai Babu Dera. Labangso lam kan arjan videography lapen editing abangphu lake akehai Simon Phangcho. Choreography abangphi atum lake Kuntila Terangpi lapen ke Urmilin Tokbipi. Costume abangphi lake Urmilin Tokbipi. Labangso lun lam arjan producer lake Rubini Hansepi. Labangso lun lam arjan langmepik lapen ke alunjir sitame arjumepik. Ilitum prapjin pen labangso lun lam arjan Rubini Cine Production YouTube channel along langpon-ik longji. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kelangpon longverji aphan ilitum channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ningje thailo. Tangte pini video ke pon-ik velo. Kardom.